mirar el cilindro, cómo está, la bobina y la bujía. Y el cilindro que vamos a mirar, aquí está. Como digo, este es de 10. A ver, el 1, 2, 3, 4, 5. Lo que vamos a mirar es el que se ve aquí, el tercero. Vamos a sacar la bobina y mirar la bujía. Aquí está la bobina. Lo que voy a hacer es cambiar esta con el 2, la bobina. Y como verá, está todo oxidado la bujía. No nomás. Entonces lo que voy a hacer es limpiar allá adentro. Mira nomás. Y cambiar la bujía.